بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай пайденна дерг вай Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. АллахӀ Дала Шен дуьхьа дойла кхуза вай догӀуш, вай хьегна долу къа, вай мел баьккхина болу ког кхаьннечу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь дойла вай. Тахана кху чохь вай АллахӀ Дала гулдарх терра, кхаьннечу къематдийнахь Фирдавс ялсаман чохь гулдойла вай. وما ذلك على الله بعزيز. Вай сурат Кахф доьшуш, 17 аят дийшара, эцу 17 аятан чаккхенгахь сецна дара вай. ХӀунда аьлча вай цхьа йист яккха езаш хӀума дара эцу аятехь. ХӀун аят дара иза? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه. ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ХӀара аят дара вай тӀаьххьара дешнарг. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا аьлча, иза вай массеран дега тешамца доьзна долу аят ду. Ӏакъидаца доьзна ду иза. العقيدة سهلة олу Ӏеламнаха, ولكن الناس عقدوها аьлла. Ӏакъидат бохуш долу дош, и Ӏакъида, дега тешам бохуш болу и кхетам атта бу иза, делахь цхьаболчу наха хала бина-кх иза аьлла. Хала мичу хенахь бина иза, и Дала аьлларг шайн меттехь ца дуьтуш, кего доладелча хала хилла ду иза. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا аьлча. من يهده الله فهو المهتد боху. АллахӀ Дала нисвинарг нисвелла ву-кх иза. АллахӀ Дала тилвинарг цунна и нисван цхьа а вац бохург ду иза. МаьӀна вай деккхача цуьнан. ТӀаккха вай АллахӀ Дала سبحانه وتعالى вайна лаацар уьш тиладеш ду вай, я вайна лууш доцчу нисдеш ду вай? И ду хӀокхахь долуш долу хаттар. Иштта муха хуьлу? Вай маьӀна деккхача иштта вай ма ца кхетий цунах, тӀаккха и муха ду олий хотту дуккхачу кегийчу наха. ХӀара масъала хьаьнца доьзна ду, хӀара вай дуьйцуш долу хӀара къамел ал-къада вал-къадарца доьзна ду. Къада а АллахӀ Дала массо а хӀума яздина хилар. Кхин хьаьнца доьзна ду хӀара, адам мусаййар ву те я мухаййар ву те? Мусаййар аьлча, цхьа а харжам боцуш ву иза, мухаййар аьлча, шен харжам бу цуьнан. Иштта ву те я вуьшта вац те аьлла, иза тӀехь дуккха къийсамаш хилла хӀумаш ду уьш. Иза къийсамаш маца хуьлуш бу, ша долчо Ӏад ца дуьтуша, и кего деккхача къийсамаш хилла меттигаш бу. Вай истори вай дахча. ХӀинца адам мусаййар, мухаййар, адам вай кхо хӀума ду, адамца доьзна кхо хӀума ду. Вай дегӀаца чохь долуш долу хӀума ду, вай дог а вай лаамца детталуш дац, вайна лиъча детталуш, вайна ца лиъча ца детталуш дац цара. Вай бӀаьрг, бӀаьрса гар вайна лиъча гуш, вайна ца лиъча ца гуш дац цара. Вайна хазар вайна лиъча хезаш, вайна лиъча ца хезаш дац цара. АллахӀ Дала вай харжам боцуш делла хӀумаш ду вайна уьш. Иза тӀехь мусаййиринаш ду вай. Айя, харжам бац-кх вай. Вай дегӀа чохь АллахӀ Дала вай тӀехь кхоьллина долу хӀума, АллахӀ Дала ша делла ду вайна, вайгара харжам боцуш. АлхьамдулиллахӀ, боккха къинхетам бу, Далла хастам бу иштта хиларна. Адамина арара тӀедогӀуш хӀума хуьлу, цхьа сингаттам боху, чуьрниг, кхиндерг хуьлу, важа хуьлу, я мохк бегабо, я цӀе йолу, хӀуъу хила тарло-кх адамина, иза адамийн харжамца хуьлуш дац иза. Иза АллахӀ Дала хьуна тӀебоуьйтуш болу сингаттам бу, хьо, со зуьйш. Иза АллахӀ Делан къинхетаме волу дела, АллахӀ Делан хьикмате волу дела, АллахӀ Дала шен лаамца, шен хьикматца хуьлуьйтуш хӀумаш ду иза, вай харжам бац цигахь. Делахь вайгара хьадолуш долу хӀума ду. Вайгара хьадолуш долу хӀуманна тӀехь вай харжам бу. Вай харжам бацахьара, АллахӀ Дала хӀара де, хӀара ма де эр дацара вайга. «افعل هذا ولا تفعل هذا», аьлла. Амар дийр дацара вайна цхьа хӀума де аьлла, я дехкар дацара вайна хӀума нахьий дина ма де аьлла. И хӀунда ду иза, и харжам болу дера ду иза. Адам и мушкила, и проблема мичара яьлла ю? Масалан, аса цхьа хьенехчунна хӀара бӀаьрпсиг ву, я хӀара комаьрша ву, ца хаьа-кх суна. ХӀунда ца хаьа суна и комаьрша ву я бӀаьрпсиг ву? Цуьнгахь и бӀаьрпсиг волуш дуккха меттигаш йолу, цуьнгахь и комаьрша волуш меттигаш йолу дуккха. Цу кеппара ду адамийн долуш долу хьал. Адам ма мусаййар волуш меттиг ю, мусаййар аьлча АллахӀ Дала вайна харжам ца белла меттиг, вай хӀинца дийцина долу. Адам харжам белла меттиг ду. Иза манату таклиф ю. Таклиф, то есть АллахӀ Дала хӀара де аьлла вайга, хӀара ма де аьлла-кх вайга. Ицу меттехь вай харжам бу. Юха и къада, и вай харжам бар аьлла, иза АллахӀ Дала яздинчуьра иза бухара дӀадовлуш дац вай. И АллахӀ Дала хӀума яздина бохург хӀун ду? АллахӀ Дала, аль-къада валь-къадар бохург хӀун ду? И АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вай кхоьллинчийн дуьйна вай мел дийр дерг, вай мел эр дерг, вай мел боккхар болуш, ког а хууш ву иза, бовзуш ву иза. АллахӀ Делан Ӏилма ду иза, Ӏилмуллахи сабикъ ду иза. Ӏилма сифатун кишаф ю. Я гучудала дезаш ду-кх иза АллахӀ Дала яздина долу хӀума. Вай масал далийча, и хӀумах вай кхета масал далийча, масалан, со хьехархо ву, со жамиӀатехь хьехархо ву. Соьга и сан студенташ хьокъехь хетча, аса царна цхьа сайна бовзаре терра, масийтта шарахь ас цаьрца болх баре терра, суна уьш бовза. Сайна бовзаре терра аса царна цхьа мах хадабо-кх. ХӀара иштта хир ву, хӀара вуьшта хир ву, хӀара чекхвер волуш вац, хӀара доьшур долуш вац аьлла. И ас хадийна болу мах, в итоге, в конце года, и шо чекхдолуша, и ас ма-аллара хуьлуш ду-кх иза тӀаккха. Но аса и иштта хила заставить вина ма вац и ас, и сайна вовза дера аьлла-кх ас иза. Экзамен елуьйту ас цаьрга. И экзамен елча, билггала ас ма-аллара хила а хили иза. Иза экзамен хӀунда йолуьйтуш ю цаьрга? Дера йолуьйту, кхуно, Дела, ахьа тхоьга экзамен елийтинехьара, оха гойтур дара хьуна, тхайна хаьа ца хаьа. Ахьа и тхоьга ца йолуьйтуша, ахьа тхуна гӀу оценкаш дехкиг цаьрга ца алийтархьама деш ду ас иза. Цу кеппара хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала вай зе хӀунда зуьйш ду? Вайгара даьлла долуш долу хӀуманна вайна бекхам бархьама, дика далахь диканца, гӀо далахь гӀонца. Амма АллахӀ Дала вай хӀун дийр ду хууш ду. И аль-къада валь-къадар бохуш долу хӀума, и АллахӀ Дала массо а яздина ду бохуш долу хӀума, и АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, вай кхоллале дуьйна хууш долу хӀума ду иза. Вай дахарехь хӀун дийр ду хаьа цунна, хӀун дийр дац, дика мила ву, мила делахь вайна ца хаьа иза. Иза АллахӀ Делан Ӏилмах Ӏилма ду иза, вай цу тӀе кхочур долуш дац. Лавхьу-Махьфуз чу хьовсалур долуш дац вай. Къематдийнахь хьовсалур дац вай, АллахӀ Дала и тептарш хьалха ваӀда деккхина вайна гайтталц. Цундела и цу хӀуманна тӀекхиа гӀерта оьшуш дац. Вайгара хӀун оьшу АллахӀ Дала? Вайгара хӀара де аьллий вайга АллахӀ Дала, и дан деза вай. ХӀара ма де аьллий вай, дан ца деза-кх вай иза тӀаккха. И ду вайгара оьшург. Вайгара оьшуш долу хӀуманна чӀогӀа гена ду вай, и вайгара хоьттур доцуш долу хӀума кегош а, цу тӀехь вай и хуьлуш ю и проблемаш, разногласияш, Ӏакъидатца. ХӀара дийца доладина ду, хӀара аят чекх ца долуш, шозза-кхузза хан чекх йолу вай. ХӀара чӀогӀа коьрта хӀума ду хӀара вай дуьйцуш дерг хӀинца. ХӀоккхахьа хӀун боху цо: «من يهد الله فهو المهتد», баха. ХӀинца, масалан, АллахӀ Дала Къуръан чохьа: «إن الله لا يهدي الكافرين، والله لا يهدي الفاسقين», бохуш аят ю, «إن الله لا يهدي الظالمين», аьлла. АллахӀ Дала зуламхойн нисбеш вац хьуна, боху цо. АллахӀ Дала кафирш нисбеш вац хьуна, боху. АллахӀ Дала фасикъ нах нисбеш вац хьуна, боху. ТӀаккха цуьнан мафхӀумул мухалафа хӀун ю цуьнан? Ай, я цуьнан дуьхьал муха кхета деза вай? Ай, муъмин нах АллахӀ Дала субхьана нисбеш ву. Ай, Ӏедале болуш болу, нийсо тӀехь болуш болу нах АллахӀ Дала нисбеш ву. МуьтӀахь болуш болу АллахӀ Дала нисбеш ву-кх. Вай хаьржинарг ду АллахӀ Дала вайна деш дерг, субхьанаху ва таӀала. Вай шен харжамца вай нагахь санна цхьа диканиг хаьржина, цхьа диканиг дан лаьа вайна, АллахӀ Дала иза дикачунна тӀехь аьтто бо вай. Амма вай инкарло йина, АллахӀ Дала бохучунна дуьхьал а девлла, хӀан-хӀа, суна иза оьшуш дац олий, АллахӀ Дала вай иза тилар тоьхна дӀадохуьйту-кх вай. «ولن تجد له وليا مرشدا», аьлча, нагахь санна и тилар харжа а хаьржина, хӀокху дуьнен чохь ша волуш, цул тӀаьхьа и нийсо цуьнан йийца мила ву? АллахӀ Дела воцург цхьа а вац, хӀунда аьлча: «وماذا بعد الحق إلا الضلال», боху. Хьакъ хӀун ду? Нийсо ю. Цул тӀаьхьа долуш дерг хӀун ду? Тилавалар ду-кх. КхоалгӀаниг да дац. Я тилавалар ду, я нийсо ю. Нийсо АллахӀ Дала хьабохург ду. ИншаАллахӀ, юха дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь. Дала диканца бекхам бойла.